Brinda gi mathakta case ama fine dawkhre. Haukiba lisingani tarani thoigi me kunchada matamadu da nab ki DSP oina thaupurambi thaunaujam Brindana drakka mari lenana phakiba lilong turen ahan bidagi MD Masele LS Masele Udin LS Hazir Sahin Humpumari Haribamio Yasina Brinda gi mathakta Manipur Human Rights Commission gi khutang the case ama fine dawkhre. Case fine adu da mahaki mangkiba ijat hingbagi hak khongaw na bagi matik chaba compensation pigedawani haina wakat cherol duda yauri. Aduga to papawmana anouba makhalgi strain case taruk India da thengnare Manipur dagi ani test ki damak Pune da thakre. Hojik malim gi mafam kya da COVID-19 gi lais chat thengnari ngi cherak asida COVID-19 dagi hena sathiba coronavirus ki anouba strain case taruk thengnakre. Pausina hai laina asi COVID-19 dagi hena sathiba cha da humra dagi hena sathi haina launari ba strain taruk India da thengnare haina confirm tawkhre. UK da ihan hana thengakhiba anouba makhalgi virus strain asi India da changlakadra haiduna mi paina khiba adu confirm case leirakpa asina hena mi painare mioi taruk adugi manungda ahum amadi Bengaluru gi Nivans da layeng liba misakni mioi ani amana Center for Cellular and Molecular Biology Hyderabad da thengnarakibani atopaduna National Institute for Virology Pune da confirm tawbangam khibani hairi Ningsing bayai November gi tarik kun manga dagi December kulhumdoi phawgi manungda punna mioi lising kun thaumdoi UK dagi India da halakpa sing test tawbuda mioi chamaga nifu mari COVID-19 positive oiba thengnaki makhoi sing adu makha tana test tawbuda mioi taruk anouba makhal gi strain asi yawram khibani hairi panbayai UK da anouba strain asi thengnaraba matungda India lengakna lokhatpa section thorang oina December gi tarik kulhumdoi dagi kuntha mathoi phawba UK dagi India da flight amata pairakpa yabagi ayaba pikhidabani anouba makhalgi laichat asi leiba kharada sandorakle haiba khangmangamkhre serak asida UK dagi halakpa Manipur dagi mioi ani strain asi leibara haibagi khangdoknaba Pune gi lepta thakre makhoi ani mak hojik phawbugi oina layong ulakpa leitri hairi aduga toppa pawmana lukhosai jauna Manipur lenga ki mathakta leirabara Ningol Club Hanadagi hona Ningol Club na leptana sangsilakpa khongjang gi saruk ama oina lukhosai jau mara leite haina thadokpa yaningde drug lalonba chairak piu Manipur government na lukhosai jogi case asi makoktagi amuk nauna hangdokna ba thu matamda higher court ta appeal satkadabani haina Ningol Club na press ta thorakpa cherol amana hairi Serol asina hai ngasi lekai khul kaya da drug na maram oiduna Manipur gi miyam maru oina horak liba lamda masigi tungi yumbi oigadaba na ha kaya nisana langoi sansilak liba sidagi kalhuna wa paliba sarkar asina war on drug chathaduna mayai kaba drug na piriba chaitheng asi mapung phana thingani haibagi thajaba miyam da piduna laklaga kari maram gi sarkar asina lukhosai jobu mara leite haiduna thasigi tara tereta Indian PS na YLP khiba sida tumina yengduna leithok piribano hairi Serola sinahai higher court appeal satpiu haiduna Manipur da leriba nisagi mayokta iho hauriba nisha thingbagi khongjang changchiliba ima maira paibi loop kaya lamdamasigi CSO kaya na lauduna lakliba lamdamasigi miyamna takshinduna lakliba si sarkar gi phirep amata miyamda mayek sengna khangandana tumina leithokliba si karigino masina maram oiduna miyamda hena singnaba pokhale case asi hek haurakpadagi wathok lanthok kaya yomduna lakibani Lukhosai jau phabata chobo thodang loribi war on drug mai pakhanaba honaribi hanagi napki additional SP Brinda transfer tawkhiba case asigi judge ngai hak leitana sindok sinjin tawba case asi handokna ba kanba pressure pirakhiba drug ki sample manghanba maram chadana bail hanjin pikhiba Yamlaba lupa crore kuntare henbagi drug kaloina na pharba mibu driver gini haiduna masagi yumdagi pharba phawba yumbu nattaba mi amagini haina maram chadaba miyam punumangna thajaba yaroidaba huranba makokta napi pakpa oina thogale Manipur miyam gi thajaba mangba yaba war on drug asi phagi ta hanba yabagi mawongda chatharliba thabak asibu Ningol Club na yaningdaba phongdoktuna ngasi su Ningol Club ki thomi singna wangjing bazar gi lambi thingduna khongjang sangsinkhre aduga to papawmana Nupi angang da otpa naha kya thiba khangdana mangkhibadagi nupi sing maira paiduna chongthorakhibani Ramani All Manipur Women Social Reformation and the Development Samaj ki President Ramani na haikre ngasigi numit December tang kunmapan asi maira paibi lingkhatkiba numini wafam asi lamphel gi Rims crossing da leiba nupi samaj gi office ta pangthokpa nifu suba maira paibi hongdokhiba ningsing thoramda mahakna phongdokhibani mahakna makha taraduna sok lisingama kachamapan marphu gi December kunmapan da lingkhatkiba maira paibi asina lamdam sida amuba ain gi makha da nupi angang da otpa naha kya thiba khangdana mangkhiba thodok kya dagi nupi singna khutta maira paiduna chongthorakhibani Matamadu da sipaising na karigumba bom pokhaiba nongmai kapna matamda mafam adwaida leiramba naha singbu phaduna puraga yamna tamthina phubiduna
ओटपी नैबिबा खुलाई पाइबा नाहरोल कदाइदा लई हाइदुना आर्मी सिंगना अकनबा ओट नैबगी थबक चथरमी नुपी समाज थोरक्तुना गारीदगी फाखिबा मियोय सिंग थहौबा थौदो कया थोकपदा लेकाई लेकाई की नुपी सिंग मैरा पाइबी थोरक्तुना सिपाही सिंगना तौरिबा सिंगी थबकता अकनबा खोंजंग चंगचिलकी आर्मी न फाखिबा मसा सिंग कलहौबा कया सु यावकी थीबा फंगुदबा कया लैखी असिगुमलबा लमदम असिदा अमुबा आयनगी मखादा नुपी अंगांगदा ओटपा नहा कयाबु फादुना पुखरगा थीबा खंगदना मांगहनखिबा थौदो कयादगी नुपी सिंगना खुत्ता मैरा पाइदुना चोंथोरक्तुना मायोग यारखिबनी हाइनसु प्रेसिडेंट इमा रमनीना ngasiगी थौरमदुदा फोंदोखी थौरमदुदा सोशल रिफॉर्मेशन एंड द डेवलपमेंट समाज की इमा सिंग तोंगान तोंगान बलुक कयागी इमा सिंग अमदी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन कयागी लुसिंगबी कयासु सरुक याखी हाइरी अदुगा तोप पावमना जेनिम्स की ओपीडी हांगदोकनबा मिफम पांगथोखरे यूके दगी हलखिबा पॉजिटिव ओइरबा मियोइदु होम आइसोलेशन तौदुना थमली नन कोविड सिंग मपुंग फाना लायेंगबा फंगन्नबगिदमक्ता जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस जेनिम्स की आउट पेशेंट डिपार्टमेंट ओपीडी हांगदोक्तुना लायेंगबगी खुदोंचाबा फंगन्नबा ngasi जेनिम्सता अवांगबा थाकी मिफम पांगथोक्तुना खनखरे मखा ताना मिफम अनि अहुमलक पांगथोक्तुना खनरबा मतुंगदा अथुब मतमदा ओपीडी हांगदोक्तुना नन कोविड सिंग लायेंगबगी थबक चथरगनी हाइना पाउसे सिगा जेनिम्स की मेडिकल सुपरिटेंडेंट ओइरिबा सिगा वारी सानबा मतमदा फोंदोरकी एमएस ना मखा ताना फोंदोरखिबददी यूके दा मही तमलुबा इम्फाल ईस्ट की नुपा अमा कोविड 19 पॉजिटिव ओइरे हाइबदु कन्फर्म तौरे मियो एसी मसागी युमदा हौजिक होम आइसोलेशन तौदुना थमली मियो एसी की सैंपल लौरगा जीनोम स्टडी तौदुना मांगोंदा नारिबा स्ट्रेन असी अनोबरा अमसुंग अरिबरा हाइबदु खंगदोकनबगी दमक्ता मियो एसी की सैंपल लौरगा पुनेदा लेरिबा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजी दा थारगा टेस्ट तौनबगी थबक पाइखलगनी हाइकी अदुगा तोप पावमना असम दा खुंदारिबा मैतै सिंगना सरकार दा मणिपुरी ऑटोनोमस काउंसिल पीगदबनी हाइना तक्सिनख्रे असम की तोंगान तोंगान मफम दा खुंदारिबा मणिपुरी सिंगी अपुनबा एसोसिएशन अमा ओइरिबा यूनाइटेड मणिपुर एसोसिएशन उमाना हौजिक असम सरकार की निंगथम असेंबली मिफम चथरिंगे चेरक असिदा ngasi असम की दिसपुर लास्ट गेटा अचौबा वाकत मिफम अमा पांगथोक्तुना असम दा खुंदारिबा मणिपुरी सिंगदा मणिपुरी ऑटोनोमस काउंसिल पीगदबनी हाइना दाबी तौख्रे वाकत मिफम असी पांगथोक्पगा लोइनना असम की चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल की मफमदा उमा की दाबी कया यावबा मेमोरेंडम अमा पिसिनख्रे हाइरी वाकत मिफम अदुदा सरुक याखिबा उमा की एडवाइजर nganगोम निरंजन फोंदोरखिबदा असम दा सही कयादगी हौना खुंदादुना लेरकलबा मणिपुरी सिंगदा मणिपुरी ऑटोनोमस काउंसिल पीगदबनी मसिदा नतना असम दा खुंदारिबा मणिपुरी सिंगबु शेड्यूल ट्राइब ओंथोकदबनी मसिगिदमक्ता 2013 दा असम सरकारना सर्वे नि सिंगबा चथबा लोइख्रबनी अदुबो हौजिक फावबा सरकारना थबक ओइना पांगथोक्तना लेरिबासी असम दा खुंदारिबा मणिपुरी सिंगबु मिराइबिबनी असम दा खुंदारिबा अपिक अपिकपा फुरुप सिंगबु शेड्यूल ट्राइब ता चलहनबगुम असम दा खुंदारिबा मणिपुरी फुरुप सिंगबु अथुब मतमदा शेड्यूल ट्राइब चलहनदुना लोइनना अथुब मतमदा असम सरकारना मणिपुरी ऑटोनोमस काउंसिल पीगदबनी लोइनना असम दा खुंदारिबा मणिपुरी सिंगबु शेड्यूल ट्राइब ओंथोक्तुना पीबा याबा खुदोंचाबा सिंग अदु फंगनदुना मणिपुरी फुरुप असिबु योखटकदबनी हाइना फोंदोखी अरोइबदा पाउबिलाई न्यूज रीडर की वीडियो बु येंगबिरिबा खुदिंगमक पुथागचरी।